Pahari ungkup samandiai, selamat hanjewu, selamat hasupa hasunda tinai huang katika toh. Tuntang tabe huang sintan Tuhan itah Yesus Kristus. Salom. Talebih helu huang aran Majelis Jemaat GKI Barimba, ikei are manyewut terima kasih akan je batugas malalus pumpong sombayang itah huang hanjewu toh. Pertama akan sakatik ungkup itah, iete Ibu Pandita Oktavianti STh je kareh akan malayani pumpong sombayang itah, tuntang manyampai auh Hatalla akan itah samandiai. Je kadue, akan bakas ungkup Yonatan SPt je kareh manjadi liturgus. Kote kea akan kare bakas ungkup tuntang diakon bara lingkungan palayanan 2 je batugas mandohop malalus pumpong sombayang itah huang andau toh. Te kea ikei manyewut terima kasih akan anak ikei Bethesda Monica je olih memainkan alat musik akan itah, mairing nyanyi tara akan itah huang pumpong sombayang itah huang katika toh. Kote kea akan Bapa Agustinus Samael, je biasa malalus tugas manjadi operator sound system, bakas ungkup Timotius, je selaku petugas LCD dan multimedia. Kote kea akan gagenep pahari ungkup samandiai je olih dumah haya-hayak pumpong sombayang huang katika toh intu huma gereja. Kote kea kakare ungkup walaupun je dia olih dumah akan huma gereja toh, tapi olih kea omba malalus pumpong sombayang bara huma masing-masing, malau siaran langsung intu akun Facebook Jemaat GKI Barimba. Sinde tinai ikei huang aran Majelis Jemaat GKI Barimba manyewut are-are terima kasih, Tuhan mampahayak itah samandiai. Pansanan akan ungkup huang andau toh Minggu 14 Agustus 2022. Pertama, pansanan akan pelayanan. Je batugas intu pumpong sombayang akan andau Minggu naharep toh atau Minggu harian kareh intu huma gereja toh, iete andau Minggu tanggal 21 Agustus 2022. Petugas mimbar, bakas ungkup tuntang diakon bara lingkungan pelayanan 3 dan kea anak remaja. Mahapan liturgi Hari Remaja GKE je jadi iatoh awi Majelis Sinode GKE. Akan pendeta pelayanan, sakatik ungkup itah Pandita Oktavianti STh dan liturgus Diakon Niko Wirawan Jaya, akan pemandu lagu Adria Irene Christine dan Gresela, dan pemain musik Martino Lukas O. Nihin. Nah, je kadue, pansanan keuangan akan itah huang hanjewu toh. Pansanan keuangan jaton ati perubahan, tetep iete paname maupun pampalua je minggu jadi mahalau. Nah, akan pansanan keuangan je harue tame andau toh, ikei mambasa tege pire-pire keuangan je inarima huang hanjewu toh nah. Kolekte sekolah hari Minggu andau toh jumlah 85.000, kemudian persembahan syukur pernikahan ke-25, Heplin dan Anita Susilawati, 200.000 rupiah. Kemudian korban syukur tanpa nama, ikei menerima 50.000. Kote kea korban syukur bara Ibu Betty jumlah 50.000. Kemudian persembahan syukur lagi pernikahan Debbie dan Rariska Aprianti, ite 100.000. Dan je terakhir ine tame persembahan syukur atas nama Depi, 50.000 rupiah. Nah, jete paname duit itah huang hanjewu toh. Kemudian je katelo pansanan sumbayang dan lain-lain je inyampai ikei huang katika toh. Akan sumbayang rumah tangga atau kebaktian lingkungan, baik lingkungan 1, 2 tuntang 3, minggu jetoh kosong, jadi dia olih ilalus. Nah, akan sumbayang SBIPER, Ilalus andau toh Minggu 14 Agustus 2022, pukul 15.00 WIB atau jam 3 halemei, intu huma gereja Betania Barimba, dan je batugas sebagai liturgos, Iremini, doa syukur bakas ungkup Herti Carolina, S.Pd., pemain musik anak ikei Bethesda Monica, pemandu lagu bakas ungkup Esterlina, irawei uras akan ibu-ibu SPPer intu pumpong sembayang te. Selanjutnya, sembayang Seksi Pelayanan Remaja Pemuda atau SPRP, ilalus kea andau toh, Minggu 14 Agustus 2022, pukul 17 WIB atau jam 5 halemei, hong huma gereja Betania Barimba, dan je batugas sebagai liturgos Olivia Sinta, doa syafaat Febrian Pendohop, doa persembahan Cynthia Foni, pendeta Desi Natalia, S.Th., akan metode sharing. Jadi irawei tinai uras akan remaja pemuda huang pumpong sembayang te. Selanjutnya akan sumbayang SPB atau Seksi Pelayanan Bapa ilalus jewu andau Senayan 15 Agustus 2022, pukul 18 WIB atau jam 9 halemei, hong human Diakon Redi Avili, lingkungan pelayanan ije. Dan je batugas menjadi liturgos iete Diakon Juni Rumsakaria, pemain musik Martino Lukas Unihin, akan pemandu lagu Diakon Tris Haryanto. Tinai irawei uras akan itah bapa-bapa intu pumpong sembayang te. Selanjutnya ikei mansanan andau Raba 17 Agustus 2022, pukul 14 WIB atau jam 2 betok andau, Seksi Pelayanan Perempuan atau SPPer malalus sumbayang padang hong baun human Ibu Estu Nerimah, Jalan Karatak Tahetang Ambu, RT 4, je batugas sebagai liturgos bakas ungkup Sri Apriasi Pani, S.Pd. Nah, limbah kebaktian padang te, ibu-ibu SPPer malalus kegiatan lomba akan peringatan HUT RI. Dan insanan kea akan ibu-ibu SPPer kostum bernuansa 17-an. Oh. Nah, artinya mungkin baju te bandang kah atau baputi gitu. Nah, jadi irawei tinai uras ibu-ibu SPPer dan kea ibu-ibu mengundang anggota SPB uka uras tau parami kegiatan te. Nah, jite pansanan bara SPPer. Selanjutnya, ikei mansanan sembayang akan ilalus pumpong sembayang atau ibadah syukur mengenang ije nyelo almarhum Bapak Welson Tanjung, je jadi induan awi Hatalla pangkahai Tuhan. Sumbayang te ilalus andau Minggu je naharep, iete Minggu tanggal 21 Agustus 2022, pukul 11 WIB atau limbah buli sembayang andau Minggu bara gereja. Nah, hong human keluarga Heldi Tanjung intu Jalan Kapuas Seberang 1, RT 1, nomor 13, Kelurahan Barimba atau lingkungan pelayanan 1, kutelah. Nah, jadi je batugas mandohop pelayanan intu pumpong sembayang te bakas ungkup tuntang diakon bara lingkungan pelayanan 1, liturgos bakas ungkup Rudi Hendra Kusuma, pamain musik atau keyboard Budi Alfianto, S.Pd., pemandu lagu bakas ungkup Herti Carolina, S.Pd. Irawei akan uras itah pahari ungkup samandiai olih dumah intu pumpong sembayang te. Selanjutnya, pansanan bara Seksi Pelayanan Bapa tuh tambahan, bahwa akan ilalus sumbayang KPB, KPB Resort GKI Kapuas Seberang, andau Selasa 30 Agustus 2022, jadi masih hindai, tapi ikei mambarita, nah, pelaksana intu huma gereja GKI Barimba. Jadi itah sebagai tuan rumah. Jadi kegiatan KPB ilalus 30 Agustus 2022. Nah, selanjutnya ikei mansanan bahwa sesuai hasil rapat anggota SPB dan pengurus SPPer andau helo te, iete andau Jumat 12 Agustus 2022, pukul 18 atau jam 9 halemei intu huma gereja. Sepakat ewen manggau dana akan kegiatan te. Dan Ibu SPPR kea tege membantu berupa kue dan snack dan air-air minum kute. Dan bara pengurus SPB sepakat manggau dana akan kegiatan te, pengurus akan mananjung kareh, mungkin andau toh atau andau je lewu, akan kahuma bapa-bapa anggota SPB bara lingkungan ije, due sampai telu, manyampai proposal. Proposal sumbangan sukarela. Jadi, sinde tinai hong ngaran pengurus SPB balaku dohop uka olih mambagi berkat te kareh mahalau sumbangan. Akan pandohop Bapa Ibu pahari samandiai, pengurus SPB manyewut are terima kasih. Tuhan harajur mampahayak. Hormat ikei pengurus SPB, sekretaris Rus R. Suparsono, ketua Didianto M. Bagus. Jadi sinde tinai ikei balaku dohop. Tinai are pansanan hindai, iete pansanan bara panitia Natal Jemaat GKI Barimba nyelo 2/22, jikutoh ikei mambasa auh undangan bara panitia Natal. Undangan rapat Natal Jemaat GKI Barimba. Kepada yang terhormat Bapak Ibu Saudari, Ketua Majelis Jemaat GKI Barimba, Ketua SPB, Ketua SPPR, SPRP, SPA, dan seluruh koordinator anggota seksi Natal Jemaat GKI Barimba tahun 2022 di tempat. Salam hormat dalam kasih Tuhan Yesus Kristus. Bersama ini kami mengundang Bapak Ibu untuk hadir dalam acara rapat kerja Panitia Natal Jemaat GKI Barimba tahun 2022 untuk hadir pada hari tanggal Kamis 18 Agustus. Ulang, hari tanggal Kamis 18 Agustus 2022, waktu pukul 15.00 WIB atau 3 sore, tempat Gereja Betania Barimba. Acara pertama, pembubaran Panitia Natal Jemaat GKI Barimba tahun 2021. Kemudian rencana anggaran Natal 2022, pemasukan dan pengeluarannya, kemudian dan lain-lain yang dianggap perlu. Demikian undangan ini disampaikan. Atas kerja sama dan kehadirannya diucapkan terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Panitia Pelaksana Natal Jemaat GKI Barimba tahun 2022. Sekretaris Penatua Yemita Murni, Ketua Penatua Sri Apriasi Pani, S.Pd. Jete bara pansanan bara panitia Natal Jemaat. Kemudian tege ije hindai pansanan akan itah mengenai undangan, undangan pernikahan ije titipan di kimbasa. Tege undangan pernikahan. Tuhan membuat segala sesuatu indah pada waktunya, indah saat Dia mempertemukan, indah saat Dia mempersatukan putra-putri kami dalam ikatan pernikahan. Pendeta Sulina Delpia, S.Th. Putri dari Bapak Suwardi E. Uda dan Ibu Listiani, dengan Rengga Ramayana Saseleh, M.Pd. Putra dari Bapak Robinson Saselah almarhum dan Ibu Selvina Saibulan almarhum. Pemenuhan hukum adat hari tanggal Senin, 15 Agustus 2022, pukul 7.00 sampai pukul 9.00 WIB. Itu pemenuhan hukum adat. Kemudian dengan penuh ucapan syukur dan sukacita, kami bersama-sama ingin mengundang dalam acara pemberkatan dan resepsi. Untuk peneguhan dan pemberkatan nikah hari Senin, tanggal 15 Agustus 2022, tempat, kami ulangi, pukul 9.30 sampai pukul 11 WIB, tempat Gereja GKI Hampatung. Kemudian ibadah ucapan syukur pukul 11 sampai pukul 12, tempat Jalan Kapuas Seberang 1, RT 1, nomor 63, Kelurahan Hampatung, Kecamatan Kapuas Hilir, Kabupaten Kapuas, atau rumah kediaman mempelai wanita. Kemudian dilanjutkan resepsi pukul 12 sampai pukul 15 WIB. Atas kehadiran dan doa restu Bapak Ibu Saudari, kami ucapkan terima kasih. Hormat kami yang mengundang keluarga Bapak Suwardi E. Uda beserta Ibu Listiani, keluarga Bapak Robinson Saselah almarhum dan Ibu Selvira Saibulan almarhum. Turut mengundang seluruh keluarga kedua mempelai. Jete, dan tege je terakhir hindai je nyampai ikei. Pansanan je terakhir, iete insanan kea akan itah ungkup Barimba bahwa mahasiswa bara Sekolah Tinggi Teologia atau STT GKE Banjarmasin atas nama Febiria Margareta akan malalus tugas iete praktik pelayanan gerejawi atau inyingkat dengan PPG. Nah, bara bulan Agustus, iete bulan jituh, sampai dengan bulan Desember 2022 intu Jemaat GKE Barimba. Nah, akan mahasiswa PPG toh kareh, ikei melibatkan kea akan mandohop pelayanan majelis, kute kea kategorial, ataupun kebaktian rumah tangga lingkungan, sekolah hari Minggu, SPRP, SPPer maupun SPB dan lainnya. Jadi mandohop akan kegiatan itah. Sinde tinai ikei awi te bara majelis balaku dohop, uka itah sama-sama mendukung huang pelayanan, bahkan doa bersama akan mangat tau uras berjalan dengan lancar dan bahalap. Jete pansanan akan itah, tikas toh helo pansanan akan ungkup samandiai. Tagal kare perhatian, ikei are manyewut. Terima kasih. Pahari ungkup samandiai, liturgi je hapan huang pumpong sombayang itah andau toh iete liturgi basa Dayak Ngaju tumon aturan je kadue dan kea mahapan nyanyi ungkup. Nah, sahelo bara pandita, bakas ungkup tuntang diakon je batugas tame akan ruang ibadah toh, dan itah manampara gawin sombayang itah huang hanjewu toh, buah itah manyanyi bara Nyanyi Ungkup nomor 1, bait 1 solak tuntang bait je kadue, kareh intu bait je kadue ungkup irawei mendeng. Haluli Minggu manampara. Haluli Minggu manampara, dan itah belom sampai toh. Hatalla jari masi itah, gagenep andau hong kakau. Bakoya-koyan helo lomos, katahin petak itah toh. Kataun Hatalla hindai hapus, harajur asi sampai toh. Toh ikei mimbit terima kasih, o Tuhan hayak mapahai. Manara aram tagal asi, iuh tagal berkat handiai. Balalu ikei balaku kea, o Tuhan, huang minggu toh. Pahayak tuntang ajar ikei, manggau salamat toh, Tuhan. Keleh itah mamparandah arep itah intu taharep Hatalla, tuntang mangaku dosan itah hapan auh hatatombah. Pandohop itah huang aran Tuhan, ije jari manjapa langit tuntang petak. Ikei manara aram. dusam tuntang mangaku Tuhan jari manjadian kalunen jetoh dengan simpang. Sembah Tuhan dengan kahanjak. Kantoh manaharep Ie hayak basasorak. Hatalla te eka kalindung tuntang kaabas akan itah. Tuhan ije pangkahai mampahayak itah dengan kuasa. Apang ikei je huang sorga, aram buah imparasih. Ungkup handiai, buah itah manyanyi tinai manara Hatalla, bara Nyanyi Ungkup nomor 118 A, itah manyanyi sair je kasolake tuntang sair je kadue. Itah handak mahining mambasa auh Hatalla ije ilalus awi bakas ungkup, diakon bara lingkungan pelayanan 2. Katika ikei manenga. Ungkup samandiai je inyinta awi Tuhan itah Yesus Kristus, Surat Barasih je handak imbasa akan itah huang andau toh, iete induan bara Kitab Janji je Solake, Yesaya bagi 5 ayat 1 sampai ayat je ka-7, dengan takolok surat, Nyanyi tahiu sobatku tuntang kabon anggor ayue. Hining auh nyanyingku tahiu kabon anggor sobatku, ain sobatku aton kabon anggor intu saran bukit je basiwoh. Ie manyangkol petak tuntang manganan kare batu, ie mimbul anggor je eka karajie. Ie mamangun candi eka jagae, ie mangali ije luang eka mahamis anggor. Palus ie mentai bua masak, tapi hasil bua anggor je masem. Jadi toh sobatku hamauh, "Keton kakare oloh lewu Yerusalem tuntang Yuda, keleh mahakim aku dengan kabon anggorku. Narai tinai je musti iawiku je hindai aku malalus akan kabon anggorku te? Mbuhen bua masem je ihasil, tuntang dia bua bahalap kilau je iharapku? Kalotoh kare taloh je iawiku akan kabon anggor te: karambang je mangaliling akan injawutku, dinding je mangalindong akan impalongkangku, palus inaluaku metoh basiak marusak tuntang mahunje. Aku akan manalua inumbu awi taloh imbul je baliar, batang anggor te dia akan ingguntingku, tuntang dia akan irasihku, inaloaku haream inyangkulep awi rowut, haduhi tuntang oru. Kare baunandau mahin ingahana aku mampamohon ujan akae. Awi kabon anggor te, Tuhan ije jaton tikas kuasa, iete Israel tuntang Yehuda, jete batang anggor je imbul. Bara ewen iharap Awie kaadilan, tapi baya aton katulas. Ie manaharep ewen mahaga kabujur, tapi baya aton kariak balaku kabujur kaadilan. Awum indu palitan paingku tuntang kalawan jalangku. Ungkup handiai, buah itah manyanyi tinai, manara aran Hatalla, itah manyanyi bara Nyanyi Ungkup nomor 2 dengan judul Intu Taharep Aim Tuhan, itah manyanyi sair ije kadue tuntang sair ije kadue. Pahari samandiai, buah itah mendeng huang kahinjen kapercaya dengan kare oloh Kristen, hong kare katika tuntang kare leka, itah haya-hayak mangaku kapercayan oloh Kristen hapan atei tuntang nyame itah je kalotoh. Aku percaya huang Hatalla Bapa ije jaton tikas kuasa, ije jari manjapa langit tuntang petak. Aku percaya huang Yesus Kristus, Anak Hatalla ije tunggal, Tuhan itah, ije jari inakan Maria bujang salia awi kuasan Roh Barasih. Jari ingampehe jaman Pontius Pilatus, matei hong kayu sampalaki, ingubur, mohon akan eka kare liau. Andau telo Ie jari misik tinai bara marak oloh matei, mandai akan sorga, mondok hila gantaun Hatalla Bapa ije jaton tikas kuasa. Bara hete Ie kareh haluli uka mariksa tuntang mamaleh oloh belom, oloh matei tumon gawie. Aku percaya huang Roh Barasih. Aku percaya aton ije jalahan ain Kristus ije barasih, iete kare ungkup oloh barasih ije ihanjean Roh. Aku percaya ampun dosa, kamisik bereng oloh matei, tuntang pambelom ije katatahie. Haleluya. Haleluya. Ewanggelion tumon Lukas. Lukas 12 ayat 49 sampai 56. Lukas 12 ayat 49 sampai 56. Sahelu itah mambasa, keleh itah balakudoa. Apang ikei je inyembah ikei huang Anakmu Yesus Kristus, toh dia pire tinai ikei handak mambasa tuntang mangumang auh Aim bara Surat Barasih. Keleh Tuhan mamintar ikei. Hayak suang ikei hapan Roh Aim, mangat ikei toto-toto tau harati tuntang kasene narai je manjadi kahandak Ayum. Kea ikei olih malalus kahandakmu hong pambelom ikei gagenep andau. Tuhan mahapan rewar Ayum toh uka manyampai auh Ayum ije barasih te. Amen. Evangelion tumon Lukas 12 ayat 49 sampai 56, je kalotoh auhe. Dengan takolok surat je solake, Dia Kadamai Tapi Kalahi. Aku dumah uka mawi kare taloh uras bakeho hong hunjun petak toh. Bahalap toto amon apui te jari hanyala. Magon aton kapehe je paham je musti aku mahalaue, tuntang ateiku seke toto helo bara taloh te ilalus. En keton manyangka aku dumah uka mimbit kadamai hong kalunen? Dia, jaton kadamai, tapi kalahi. Nampara bara katika toh, oloh lime biti huang ije keluarga kareh hakalahi, telo malawan due, atawa due malawan telo. Bapa oloh kareh malawan anake je hatue tuntang anake je hatue malawan bapae. Indue malawan anake je bawi tuntang anake je bawi malawan indue. Empoe je bawi kareh malawan manantue je bawi tuntang manantu bawi malawan empoe je bawi. Mangasene tanda jaman. Yesus hamauh kea dengan oloh are, "Amon keton mite baun andau lembut hong hila barat, keton balalu hamauh andau handak ujan. Tuntang puna toto-toto ujan. Amon keton mangkeme riwut dumah bara hila salatan, keton hamauh, andau handak mandang. Tuntang puna toto-toto mandang. Keton toh oloh je rajin pura-pura. Keton tau mangasene ampin andau awi mite keadaan intu langit tuntang hunjun petak. Mbuhen kare tanda jaman jetoh dia keton tau mangasene?" Sampai te auh Hatalla je jadi imbasa akan itah. Salamat akan oloh je mahining auh Hatalla toh tuntang mahagae. Amen. Pahari ungkup je inyinta huang Tuhan itah Yesus Kristus, itah pasti hanjak amon itah toh belom huang kapakat. Amon itah toh belom huang kahinjen atei itah. Amon itah toh belom huang kadamai. Basa kea amon tau itah mahindar je ara kabantah kalahi, je tau marusak persekutuan, je tau memicu perpecahan hong masyarakat en kea hong ungkup itah. Seandainya tege taloh masalah te, te kea itah bausaha manantuani mangat haluli kanampi bahalap. Dan memang pahari ungkup je kasintan Tuhan, suasana je damai, suasana je bahalap te memang harus injaga itah huang pambelom itah. Namun katika itah mambasa auh Hatalla huang katika toh, narai koan sabda Yesus hong nas itah andau toh? Yesus hamauh koae, "En keton manyangka Aku dumah uka mimbit kadamai hong kalunen? Dia, jaton kadamai, tapi kalahi." Baste koan Yesus hong ayat je ka-53, "Bapa oloh kareh malawan anake je hatue tuntang anak je hatue malawan bapa. Indu malawan anake je bawi tuntang anake je bawi malawan bapa. Tuntang anak je bawi malawan indu, empo je bawi kareh malawan manantu je bawi tuntang manantu bawi malawan empo je bawi." Te koan Yesus hong nas itah katika toh. Bahkan kea Tuhan Yesus kea hamauh, "Aku dumah uka mawi kare taloh uras bakehu hong hunjun petak toh. Bahalap toto amon apui te jari hanyala." Nah, ungkup samandiai, narai rimae Yesus hamauh kilau te? En pandumah Yesus toh handak mangacau kare keluarga itah? En pandumah Yesus toh handak mangacau kare masyarakat itah, handak mangacau kare persekutuan itah? Tentu dia je kilau te maksud Yesus te. Tagal amon itah mingat hong pambelom itah kalunen, sejak bara Adam Hawa, sahelo Yesus dumah akan dunia toh, masyarakat toh puna jadi helo-helo kacau. Bahkan are keluarga je jadi kacau, masyarakat je jadi kacau. Awi kekacauan te jadi melekat melai pambelom itah kalunen. Tagal dosa. Tagal dosa kalunen toh, kekacauan te jadi melekat hong pambelom kalunen. Dan kekacauan abas terjadi itah nampayah ente hong keluarga, kea huang masyarakat, tagal katekang atei kalunen. Tagal kalunen toh dia hakon mangalah. Dia hakon belom huang karandah atei. Tagal kalunen te bahiri sama arepe. Dan itah nampayah dampak te kekacauan je terjadi, kalahi, bantah. Jadi pahari ungkup je kasintan Tuhan, tanpa Tuhan Yesus, suasana kacau te jadi tege. Jadi kekacauan dia awi Tuhan Yesus. Dan pandumah Tuhan Yesus te, Ie te majar kalunen tahiu karajaan Hatalla. Pandumah Tuhan Yesus Ie majar kanampi itah belom huang sinta. Pandumah Tuhan Yesus te Ie majar kanampi itah belom huang kapakat. Tetapi narai maksud Tuhan Yesus akan itah huang katika toh? Koae, "Aku toh dumah dia mimbit kadamai, tapi kalahi." Dan apui te jadi ilempar ke bumi. Nah, pahari ungkup je kasintan Tuhan, apui je ilempar ke bumi jete Roh Barasih, je memurnikan. Sehingga ketika itah dimurnikan te, te itah nampayah tege pengelompokan. Artie, Tuhan Yesus paham mangatawan bahwa ajaran je imbite te pasti akan mimbit akan pertentangan akan oloh je mahining ajaran te. Rimae Tuhan Yesus memang mengizinkan pertentangan te huang kueh-kueh, tetapi dia je pertentangan eweh je manang, eweh je kalah. Dia je pertentangan soal kuasa. Dia je pertentangan soal kekayaan, soal eweh je sugih, eweh je dia, dia. Tetapi pertentangan manggau je ara kebenaran. Dan sabda Tuhan Yesus te jete merupakan jalan hapan mangasene Hatalla tuntang mandino pambelom, artinya kebenaran dan hidup. Dan Roh Barasih je imbit awi Tuhan Yesus akan mimbit katawa akan oloh je menerima tuntang percaya. Maka pertentangan te akan terjadi awi narai je jadi iajar Tuhan Yesus te dia uras oloh tau menerima. Are kea je menolak. Bahkan hong jaman Yesus pun are oloh je manutup ateie manolak Ie. Terutama itah nampayah huang kalangan Yahudi, Guru-guru agama, oloh Parisi, ewen menolak Yesus, menolak kebenaran, sehingga tege pertentangan. Pertentangan jete terjadi tagal tege penolakan. Tege kea je menerima dan percaya. Nah, pertentangan te akan terjadi awi are kea oloh menutup ateie dia menerima ajaran te tuntang membenci oloh je jadi percaya dengan Tuhan Yesus. Dan kebencian jete tau itah nampayah, tau itah mangkeme huang pambelom itah huang jaman toh. Are oloh je membenci itah tagal kapercayaan itah dengan Tuhan Yesus. Are kea oloh je huang kepanatikan agama, dia hakon bergaul kea dengan oloh je jadi percaya dengan Tuhan Yesus. Sehingga tege pertentangan. Dan bahkan hong masyarakat pun itah manampayah ela je hal je dia bahalap. Je bahalap pun belum tentu uras oloh menerima. Are oloh je menolak hal je bahalap akan menutup kejahatan. Are oloh menolak je bahalap uka mempertahankan harga diri, mempertahankan status, mempertahankan kuasa, mempertahankan kenyamanan. Padahal ie mangatawa kebenaran. Awi te Yesus mengkritik melai nastuh oloh-oloh Parisi, ewen pemuka-pemuka agama, ewen mangatawan auh Hatalla te, mangatawan kebenaran, tetapi jite ihapan ewen akan kesombongan rohani. Ihapan ewen akan kesombongan apa akan ewen menghakimi oloh je dia sama kilau ewen. Ewen manampa kelompok ewen tersendiri sebagai kelompok je patut irega awi oloh. Tagal status, tagal kuasa. Sehingga Yesus mengkritik ewen, ewen te belom huang kemunapikan. Tanda-tanda jaman olih ewen mambasa. Tetapi tanda-tanda karajaan Hatalla huang Yesus je jadi dumah te dia olih ewen mambasa. Ewen menolak keberadaan Yesus. Nah, pahari ungkup je kasintan Tuhan, jadi keputusan menerima atau keputusan menolak Yesus, jite lah je kadang tau menyebabkan are perselisihan, perlawanan, kalahi, kabantah, hong masyarakat kea, hong keluarga pun tau terjadi tagal perbedaan jete. Dan Yesus mampingat kawan murid tah uka ewen ela tarewen manaharep perubahan je akan terjadi katika ewen manduan keputusan menjadi pengikut Yesus. Dan kea Yesus mengkritik kare pemuka agama. Secara lahiriah ewen beribadah, tetapi secara batiniah ewen kejau bara Hatalla. Nah, pahari ungkup je kasintan Tuhan, hong nastuh handak mampingat itah handiai bahwa katika itah manduan keputusan uka itah mumba Tuhan Yesus, mumba Tuhan Yesus te dia sekedar kanampi cara itah mengendalikan arep itah uka itah dia terjebak hong kenikmatan dunia semata. Dia. Tetapi ketika itah manduan keputusan itah mumba Ie, itah kea harus siap manaharep kare perlawanan, kare pertentangan tagal iman kapercaya itah dengan Tuhan Yesus. Dan berbahagia itah amon itah menjadi oloh je bertahan sampai akhir, sampai katatahie. Bertahan huang iman itah aloh are pertentangan, aloh are pergumulan. Dan kea nastuh kea handak mampingat itah bahwa ketika itah manduan keputusan itah mumba Tuhan Yesus, dia hanya sekedar itah menunjukkan keberimanan itah melai hal-hal je sipate lahiriah, kilau kritik Tuhan Yesus dengan oloh Parisi. Itah rajin ibadah, mangat nanture oloh, oh rajin ie toh. Tapi hong pambelome mah dia sesuai. Ie kejau bara Hatalla, munapik koan Tuhan Yesus. Nah, jadi katika itah momba Tuhan Yesus harus huang katutun atei itah, dia hanya sekedar mangat payah oloh secara lahiriah, tetapi secara batiniah itah pun kea menunjukkan arep itah tokep dengan Hatalla, belom rantep dengan Hatalla. Dan jete tau imbukti itah melai pambelom itah katika hong kare pergumulan, hong kare masalah itah, itah halajur kontep kaharap dengan Tuhan bewei. Jaton ati eka itah balaku dohop, tikas huang kuasa Tuhan Yesus bewei. Jaton kuasa-kuasa je beken selain Ie. Jete itah menunjukkan keberimanan itah Dengae. Tuhan memberkat itah mahalau auh Ayue ije barasih toh. Amin. Ungkup ije kasinta Tuhan, haluli tinai ungkup manyanyi manara Hatalla, iete bara Nyanyi Ungkup nomor 190A, dengan judul lagu Akam Terima Kasih. Ungkup manyanyi bait kaije tuntang bait ije kadue. Akam terima kasih, Tuhan, tagal auhm, tagal itah salamat ije hong katon. Toh inenga magon akan ikei toh, tuntang akan oloh ije tumon auh. Doa syafaat inyampai awi pandita. Ungkup samandiai, keleh itah balakudoa. O Hatalla pangkahai Tuhan ije paham kuasa, Yehowa ije tempon langit tuntang petak, Hatalla ije ngasene ikei, tuntang intehau ikei harajur huang aran Anakmu Yesus Kristus. Akam kakare tara hormat tuntang tarima kasih. Basa kalote ampin kahin asim tuntang sintam ije harajur mahaga tuntang manyakatik pambelom ikei, oloh ije puna tempon lengen Aim gagenep katika. Tuntang Tuhan kea harajur mamatut gawi ije bahalap akan ikei. Kilau huang katika toh, hong andau Ayum ije barasih toh, ikei jari imumpong Awim. Ungkup Ayum je olih dumah huang huma gereja toh, atawa ungkup Ayum je sombayang bara huma masing-masing dengan keluarga, mahalau live streaming. Ikei tau hinje atei, bulat huang kapercaya, haya-hayak mambu auh nyanyi tara Akam. Tuhan, ikei jari dumah intu tarep Aim ije barasih, kutoh dengan kare kalangkah tuntang kapapan ikei. Tagal te pasiah ikei handiai. Hayak ampun kare dosan ikei, mangat ikei toto manjadi barasih tuntang ingilak Awim. Kalote keleh Tuhan dumah mamberkat ikei samandiai, mangat bara huang pumpong ikei toh aran Tuhan impahai awi ikei handiai. Hayak te kea ikei handak manyarah kare paharin ikei je secara sengaja manekang ateie, mangejau arepe bara persekutuan. Keleh Tuhan harajur mampingat tuntang mangarendeng ewen, uka huang katika ije beken ewen kea tau hapumpong tinai, haya-hayak dengan ikei manara mahormat aran Aim. Apang ikei ije huang sorga, ikei jadi mahining auh Ayum bara Surat Barasih. Dohop, o Tuhan, uka narai je jadi hining ikei endau, jete manjadi galang huang pambelom ikei. Tuntang dengan kuasan Roh je barasih te, ikei olih malalus narai je manjadi kahandakmu akan pambelom ikei. Toh ikei balakudoa manyarah kare gagenep biti ikei, manyarah kare pambelom ikei, ente kea huang keluarga rumah tangga ikei masing-masing. Keleh Tuhan mamberkat ikei handiai, mamberkat kare satiar taloh gawin ikei, bahkan taloh gawi je berkenan intu taharep Tuhan. Mahalau te Tuhan manenga rajaki kasukup akan ikei. Tuntang ikei halajur kea batarima kasih tagal narai bewei je ingkeme ikei huang katika toh jete bara Ayum bewei. Ngejau ikei, o Tuhan, bara taloh je handak mangganggu ikei, taloh handak je mangganggu katenangan tuntang kasanang je ingkeme ikei. Dan keleh ikei halajur huang kontep kaharap Dengam bewei. Ikei balakudoa kea akan kare anak jarian ikei, ewen je masih korik hong masa-masa pertumbuhan ewen. Keleh Tuhan mamberkat ewen, mangat ewen olih mangalami pertumbuhan je sehat secara jasmani kea secara rohani. Atau kea ikei balakudoa akan kare anak-anak tabelan ikei, je huang katika toh ewen berjuang huang sakola ewen, bahkan je harue berjuang huang bangku universitas, dan are kekuatiran bara oloh bakas anak-anak tabela malapas anak jariae uka huang perjuangan hong sakola, hong perkuliahan. Keleh Tuhan mamberkat anak-anak tabela je hong berjuang hong sakola toh, hong universitas kea, uka ewen tau mandino kapintar kaharati, kea narai je manjadi cita-cita ewen huang harian andau olih tercapai. Bahkan je terutama ngejau bara anak-anak tabela bara kare pergaulan je dia baramana, je handak marusak masa depan ewen. Dan kea keleh Tuhan mamberkat oloh bakas je malapas anak-anak tabela uka ewen berjuang maraih cita-cita. Tuhan manenga akan ewen hikmat. Tuhan manenga akan ewen berkat. Bahkan ewen percaya bahwa katika ewen malapas anak-anak ewen berjuang hong pambelom ewen, Tuhan mampahayak ewen, mampahayak kare sakola ewen, mampahayak kare pergaulan ewen. Dan keleh anak-anak tabela wayah toh belom eter dehen Dengam. Ikei manyarah ungkup Ayum, terutama ungkup Ayum je aton melai barimba toh, je kea mungkin wayah toh tege je belom huang kasusah, huang kahaban kapehe, je huang kapehen atei, je ilihi awi oloh je inyintae. Ikei halajur manyarah pambelom ewen Akam, o Tuhan. Tuhan mandohop ewen dengan kuasam, mampakeleh ewen je haban, manenga ampong akan kare ewen je huang kapehen atei, tuntang kea ewen halajur manyarah pambelom ewen tikas hong kuasa lengem bewei. Ewen je metoh toh huang pergumulan je babehat, je metoh toh lagi manggau gawi, je metoh toh lagi manunggu keturunan huang rumah tangga, je metoh toh manggau pasangan huang pambelome. Tuhan manenga akan ewen je paling bahalap menurut cara tuntang waktu Tuhan kabuat. Apang ikei je huang sorga, huang katika toh kea ikei balakudoa akan ungkup Ayum bahkan papire pahari ikei, je huang kahanjak, huang kasanang hong bulan toh. Tagal anugerah je nenga Tuhan akan ewen, ewen olih mingat andau inakan tuntang andau pangawin ewen hong bulan Agustus toh. Ikei balakudoa akan paharin-paharin ikei je berulang tahun. Ikei balakudoa akan Yohanes Wong, je wayah toh ie melai huang Singapura. Ie berulang tahun ke-37. Tuhan memberkat ie, manenga akae karigas kaabas, memberkat kare satiar taloh gawie, tuntang kahanjak huang pambelomae. Akan paharin ikei Depi Agustin, je berulang tahun ke-28. Akan paharin ikei Naomi Febrisius, je berulang tahun ke-85. Keleh Tuhan kea memberkat paharin-paharin ikei toh dengan kasanang, kahanjak, karigas kaabas je bara Tuhan, tuntang kesuksesan, keberhasilan melai kare cita-cita harapan ewen. Ikei balakudoa akan ungkup Ayum je mingat andau pangawin ewen, keluarga Bapa Heplin dan Anita, je mingat andau pangawin ewen je tame huang usia ke-25. Akan pasangan Debi Yemara dan Rariska Aprianti, hong andau pangawin ewen je tame huang usia je kaije. Tuhan halajur memberkat keluarga rumah tangga ewen, mangejau kare roh kakaput, mangejau kare hal je handak merusak kebahagiaan hong rumah tangga, memberkat kare satiar gawin ewen, memberkat kea kare rencana-rencana keluarga, dan kea ewen halajur belom huang Tuhan. Tuhan manenga kasanang kahanjak akan ewen. Tuhan, ikei kea balakudoa, keleh Tuhan memberkat kare gereja-gereja hong kueh-kueh bewei, teristimewa Gereja Kalimantan Evangelis toh, uka tau manyampai ewangelion halajur akan ungkup Ayum. Tuhan mahalau kare rewar Ayum, kare pandita, bakas ungkup, guru sekolah minggu. Tuhan manenga akan ikei semangat ije kontep kahaie, uka ikei olih melayani Tuhan, melayani ungkup Ayum dengan katoton atei ikei, dan ikei tau menjadi berkat. Tuhan, ikei balakudoa kea manyarah kare pemerintah ikei, kare pemimpin-pemimpin ikei. Keleh Tuhan manenga kapintar kaharati akan kare pemimpin ikei, uka tau memimpin dengan bahalap dan halajur mikeh dengan Hatalla. Dan terima kasih, o Apang, hining tuntang terima lakudoan ikei toh. Keleh Tuhan halajur mamparasih ikei, dan lakudoa ikei toh nyarah ikei huang aran Anakmu Yesus Kristus, Tuhan tuntang Juru Selamat ikei. Ikei jadi balakudoa. Amen. Ungkup Tuhan, toh aton katika itah mahining tuntang manyaksi, iete pujian bara bakas ungkup lingkungan pelayanan 2, kea haya-hayak dengan jemaat huang lingkungan 2, iete manyanyi, manyampaikan lagu dengan judul Bagai Musafir, dan katika inenga akan ije intehau uka tampil huang baun. Katika ikei manenga. Tuhan, toh aton katika ungkup samandiai, uka itah manyarah parapah tarima kasih itah akan Tuhan. Pahayak te kea buah itah mingat auh Rasul Paulus ije mampingat itah, buah jaka gagenep biti uka tau manenga dengan kahias atei, ela dengan kanyasal, karena Hatalla masi oloh te ije manenga dengan kahanjak. Itah balakudoa. O Tuhan, Ikau jari manenga kare panenga ije bahalap, iete akan ikei. Tarima toh parapah ungkup Aim ije handak inyarah tumon parentahmu, uka tau ingguna akan manyang Tuhan akan kahain aram. Amin. Metoh parapah inampunan, buah itah hayak-hayak manyanyi manara aran Hatallan Pangkahai Tuhan, manyanyi bara Nyanyi Ungkup nomor 34, iete dengan judul lagu Tuhan, Ikei Toh Mahining. Itah manyanyi syair 1 sampai dengan parapah iete selesai inampunan. Bait 1 solake. Tuhan, ikei toh mahining unto kare berkat Aim, tokep kejau hakaliling, mohon akan oloh Aim. Ikei toh korik hai, mentai kea berkat Aim. Ungkup irawei katatau mendeng, sahelo itah manarima berkat, itah mahining pangutusan bara Tuhan je imbasa itah hatatombah. Keleh itah bagawi kilau Yesus jari bagawi tuntang sinta itah. O Tuhan, keleh Ikau mahapan pambelom ikei akan. Itah manarima berkat. Keleh berkat bara Hatalla, ije jari inenga huang sintan Tuhan Yesus Kristus, tuntang huang kahinjen Roh Barasih, harajur mampahayak itah handiai. Amen.